Qawachkanchikmi imakuna pasakusqanta, tiempokuna pasakusqanta. Icha muchas veces waqankichu papá, mamá, churikikunachu contraykipi hatarin. Diosta servikusqaykirayku familiaykipas contraykipi hatarin. Pero ama yachaywanqa hukmanyaychu. Ama yachaywanqa hermano iskayaruychu. Astawan musuq kallpawan Diosta servikusunchik. ¿Cuánto decimos amén? Sí, hermano. Sayrikusunchik papá, mamá. Kunan tuta, hermano, sunquchanchikta Diosman kichaykusun. Amaya runapa munasqanman hinaqa. Aswanqa Diospa munasqanman hina, hermanos. Amataqya, hermanos, hawakachakuychu. Ladoykipi kaq amapas takichunchu. Amapas tallakuchunchu, hermanos, pero qamqa concentrakuy. Sunqumanta Diosta takiykuy. ¿Cuánto decimos amén? Amén, hermano. Maypi kasqaykipi makichanchikta huqarisunchik, hermanos. Lliwllanchik, hermanos, lliwllanchik makichanchikta altoman huqariykusunchik. A ver, qipapi kaq hermanos de la orquesta, makichanchikta huqarisunchik, papá. Manam bromachu, manam burlachu kayqa, hermanos. Maypi sayasqaykipi sunquchaykita tapukuykuwaq. Sunquykita tapukuykuspayki nikuwaq, papá. Kaypiraqmi faltawachkan. Kaypiraqmi faltawachkan, Dios mío, nispa nikuwaq, hermano. Imaynatara Diosta servikunki? Imaynatara Dios Taytanchikta qatikunki, hermano? Familiayki contraykipi hatariptinchu waqanki? Sapallaykiñachu Diosta servikunki? Esposaykiraykuchu waqasti purinki? Esposoykiraykuchu waqanki? Churikikunaraykuchu waqanki, hermano? Pero ama yachayqa motivo kanmanchu Diostaqa dejarunaykipaqqa. Yo sé que papá Diosqa wawqikitaqa nispanmi yanapaykusunki. Muchas veces manaña fuerzayuqtaña tarikuranki. Hospital wasipi tarikuspaykichu niranki, maypitaq familiaypas. Pero papá Diosqa qanwanmi kara, hermano. Papá Diosqa manam dejasunkichu. Sunquykita kichariykuspayki nikuwaq, ayúdame. Papá Diosta perdóname, papá, nispa nikuwaq, hermano. Aleluya, Jesús, gracias. Kayta takiykuspayki sunquykimanta nikuwaq, hermano. Kayta sunqumanta nikuchwan. Oh Padre amado, oh Padre Santo, perdón te pido por mis errores, perdón te pido por mis pecados. Manachu perdóname, papá, Dios conmigo. Oh Padre amado, oh Padre Santo, perdón te pido por mis errores, perdón te pido por mis pecados. Imanasqa kay sunquyki Diosnillayta waqachichkan, Tayta chaskikuy arrepentir humillar. Hinataya chaskikuy arrepentir, humillar. Papá Dios. Papá Dios, musuchkanki, hermano. Ñawichaykita wichaykuspa taqllakuyku a Diosta. Oh Padre amado, oh Padre Santo, perdón te pido por mis pecados, perdón te pido por mis errores. Ay, sunqumanta niykuman. Oh Padre amado, oh Padre Santo, perdón te pido por mis pecados, perdón te pido por mis errores. Imanasqa kay sunquypi Diosnillayta waqachichkan, hinataya chaskikuy arrepentir, humillado, hinataya chaskikuy arrepentir, humillado. Sunqumanta, hermano. Sunqumanta takiykuwan Diosman. Ñawichaykita wichaykuspayki taqllakuyku, hermano. Imanasqa kay sunquypi Diosnillayta waqachichkan, hinataya chaskikuy arrepentido, humillado, hinataya chaskikuy arrepentido, humillado. Aleluya, Dios mío. Bendito eres tú, papá. Kayta Chayanamunkam ura Diosniwan pasakunaypaq, chayanamunkam punchaw Diosniwan ripunkunay. Manañam qawawankichu kay mundopi waka, manañam qawawankichu kay mundopi waka. Chayaramunqan ura Diosniwan pasakunaypaq, chayaramunqan punchaw Diosniwan ripukunaypaq. Manañam qawawankichu kay mundopi waka, manañam qawawankichu kay mundopi waka. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan, Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillay ripuwaptin ripukullasaq, Diosnillay hamuy niwaptin ripukullasaq. Manachu pensaruspayki nikuwaq? Diosniypa makinpim vidayqa kachkan, Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillay qayamuwaptin ripukullasaq, Taytallay hamuy niwaptin. kawsakullasaq ñuqachu. Waqastinchu purinki. Llakisqañachu kanki qhari warmi. Chayaramunqam ura Diospiwan pasakunaypaq. Chayaramunqam punchaw taytaywan ripukunay. Manañam qawawankichu kay mundopi wayna. Manañam qawawankichu kay mundopi wayna. Manachu yapallanchu nikuchuwan. Chayaramunqam ura Diospiwan pasakunaypaq. Chayaramunqam punchaw taytaywan pasakunay. Manañam qawawankichu kay mundopi wayna. Manañam qawawankichu kay mundopi. Así es, hermano. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillay qayamuwaptin pasakullan. Taytallayqa puytiwaptin ripukullasaq. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillayqa puytiwaptin ripukun. Taytallayqa puytiwaptin pasakullasaq. Manaraq sunquyki, hermano. Imayna sunquwanraq Diostaqa tinkunki. Hukmanyasqañachu kanki. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillay qayamuwaptin pasakullan. Taytallay puytiwaptin ripukullasaq. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosniypa makinpim vidayqa kachkan. Diosnillay qayamuwaptin pasakun. Taytallay puytiwaptin ripukullasaq. Pasakusun, hermano. Pasakusun, hermano. Y waqastinpas. Llakistinpas Diostaqa tinkunki. Familiaykiraykuchu waqanki. Churikikunaraykuchu waqanki. Sanollaraq kachkaptiykim Diosnillay. Sanollaraq kachkaptiykim Diosnillay. Waqayniyki hamuchkanña yuyariwaychu. Waqayniyki hamuchkanña yuyariway wawaykus. Manachu pensariw, hermano. Sanollaraq kachkaptiykim Diosnillayqa. Sanollaraq kachkaptiykim Diosnillayqa. Waqayniyki hamuchkanña yuyariwaychu. Waqayniyki hamuchkanña yuyariway waway nispa. Hospitachum suyasunki. Hamuqa qullqa silmayta qurqusun. Hanaqman doctormi nanaymanta hampisun. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hanaqman hamuqa qullqa silmayta. Hanaqman doctorniyki nanaymanta hampisunki. Haykatara Dios Tayta rimapayan, hermano. Haykaran sayachkanki hukmanyasqa. Haykaran sayanki Diospata ruspayki. Sanullara kachkaptiyki, Diosnillayqa kusichkan. Sanullara kachkaptiyki, Diosnillayqa kusichkan. Waqayniyki hamuchkanña, yuyariway churin Dios. Waqayniyki hamuchkanña, yuyariway churin Dios. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hanaq pacha abogado, kasilmanta. Hanaq pacha doctorniyki nanaymanta hampisun. Pensariwaq, hermano. Mientras sanullara kanki, mientras kallpallawara kachkanki. Diosmanta pensariwaq. Diosta dejaruspayki allinmi karusaq nispa ninki. Imaynatara Dios Tayta waqachkan. Vidaykita sunquykita qawarispa. Pero mientras tiempo kachkara Diospa kutiykamuwan. Kayta uyarispayki pensariwaq. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hanaq pacha abogado, kasilmanta. Hanaq pacha doctorniyki nanaymanta hampisun. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hospitachum suyasunki, kasillachum suyasunki. Hanaq pacha abogado, kasilmanta. Hanaq pacha doctorniyki nanaymanta hampisun. Único paylla, mi hermano. Carcelpiña kaspapas, hospitalpiña kaspapas. Único paylla yanapaykusunki. Yo sé que kayta yachanki, hermano. Diosniyman yuyariptiyqa, nisariptiyqa, mikusqaypas mikusqa, puriyqaypas purisqa. Ay, corazón. llakichawan kay Diosnillaymanta yuyariptiyqa Taytallaymanta pensariptiyqa mikusqaypas mikus purisqaypas purisqay Papá Ayudar kutiramunki kutiramunki Iglesiallayki pusanay Akllasqallayki pusanay Imayudar kutiramunki ima kutiramunki Iglesiallayki pusanay Iglesiallayki pusanay. Diosmanta pensariwan, hermano. Vidaykita qoykukuspayki. Diosnillamanta yuyariptiyqa, pensariptiyqa, mikusqaypas mikus, purisqaypas puris. Mana manachu sunqumanta niykuwan. Diosnillaymanta yuyariptiyqa, Taytallaymanta pensariptiy, mikusqaypas mikusqa, purisqaypas purisqa. Imayurara kutiramunki, ima punchaw kutiramunki, iglesiallayki pusanay, akllasqallayki pusanay. Imayurara kutiramunki, ima punchaw kutiramunki, iglesiallayki pusanay, iglesiallayki pusanay. Urachkaqta tarimuwachwan, pilachkaqta tarikuwachwan, amama Diosllay dejawan, amama taytay saqiwayñachu. Mana niykuwan. Urachkaqta tarimuwachwan, pilachkaqta tarimuwachwan, amama tayta dejallawan, amaya Diosllay saqillawaychu. Poco tiempollaña chay mundopi kasun. Waqastinpas, llakistinpas. Chiripipas, wayrapipas. Manam dejasaykichu. Tutapas punchawpas Diosnillaymi kanki. Tutapas punchawpas Taytallaymi kanki. Amaya dejaruwayraqchu churillay. Amaya saqiruwayraqchu wawallay. Manachu fuertita takiykuwan. Tutapas punchawpas Diosnillaymi kanki. Haykapas kunanpas Taytallaymi kanki. Amaya dejaruwayraqchu churillayki. Amaya saqiruwayraqchu wawallayki. Waqastin puriptiy Diosnillaymi kanki. Chiqnisqa puriy Taytallaymi kanki. Amaya dejaruwayraqchu churillayki. Manaña hamuptinpas. Haykaña hamuptinpas amam negankichu Diostaqa. Hayk'apas kunanpas Diosnillaymi kanki. Hayk'apas kunanpas Taytallaymi kanki. Amaya dejaruwayraqchu churillay. Amaya qunqallawayraqchu wawallayki. Tutapas punchawpas Diosnillaymi kanki. Tutapas Taytallaymi kanki. Amaya dejaruwayraqchu churillayki. Amaya saqiruwayraqchu wawallayki. Aleluya, papá, gracias. Amaya makiykimanta kachaykuwaykuraychu, Dios mío. Aleluya, gracias. Makichaykita huqariyku, hermano, gracias papá nispa niyku. Aleluya, gracias, Jesús. Tutapas, punchawpas. Maypiña kaptiypas supaña wawanmi kachkanki. Gracias, Padre. Makichaykita altoman huqariykuspayki Diosta glorificaykuchwan. En el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Amén, hermanos. Tiyaykuchik wawqi pani, gracias. Dioswan kachun. Amén. Haykataq entendispa takinchik, hermanos. Yo sé que, hermano, mediante alabanzantakamam, hermanos, muchas veces huk mensaje hina ñuqanchikpaq. ¿Cuánto decimos amén? Amén. Amén, hermanos. Kusisqachu. Amén. Aleluya. Gracias, Diosman kachun, hermanos. Adelante, Pastor Rolando. Gracias. Gloria al Señor. Gracias, Señor ninchikman kachun kuyasqay wawqi panillaykuna.